Atau kembali lagi bersama kita di channel ADW Vlog. Oke, masuk. Konten kali ini kita konten seruput kopi paling lama ya guys. Oke, kita tantangan ya guys. Iya. Kalau Oke. yang batuk duluan itu lemah. Oke guys. Kita mulai dari Babang Dian. Oh, kau nggak pakai baju. Kita mulai dari Babang Dian. Berapa detik? Oke. Ini kopi hitam ya guys. Oh nggak tembus nih guys. Oke guys. Oke, lanjut. Ini oke. Lanjut si Wahyu ya guys. Oke. Babang Wahyu. Oke. Cepat, mana kopinya, Bang? Gak usah. Kau pakai baju mana? Entek kopi. Entek, aduh. Nah, Batu dia guys. Waduh, gagal. Hah? Ayo, malam ini kita posisinya lagi di pondok ini ya, guys. Lama nggak ngupload nih guys. Lagi Heeh. bikin ini guys. Lama nggak ngupload. Kami bikin ini pondok-pondokan nih. Ada spring bednya guys. Ada kopi nih masih banyak nih, guys. Spring bed juga ada guys. Ayo, Bang. Aduh. Ayo. Iya. Tanpa ragu. Tanpa ragu. Habis kopi kucu. Oke, tanpa ragu, guys. Kopi habis guys. Iya, nggak apa-apa lagi, guys. Coba. Gabus ini gabus. Gabus Gabus. apa jenenge iki? Aduh. Serabut apa sih? Apa sih? Ampas. Ya. Enggak, masih ada tuh, guys. Seruput guys. Langsung seruput. Tanpa ragu ya kan? Tanpa ragu ya kan? Oke, lanjut. Coba. Hawa-hawanya yang ganggu ini guys. Enggak, guys. Slow. Ganggu ini guys. Aduh. Skip. Ini Babang Wahyu masih nanti katanya. Gini cuy. Coba kita ini proses pemasangan. Katanya mau buat jaket ini, guys. Kayak mana? Oke. Masuk. Oke, guys. Keselip guys, keselip. Oke. Guys, tutorial. Oke, ternyata dia lihat tutorial di YouTube, guys. Ya Allah, ini mau bikin konten apa ya Allah? Ini masih semini guys. ini lama kali Babang Wahyu nih. Nah, kita pindah di sini. Woi, tambahkan dulu. Langsung, oke. Gagal. Belum. Gagal. Kita pindah ke Babang Wahyu. Ini belum selesai. Mau pakai sarung. Oke, mantap. Jaket baru guys. Oke, mantap. Oke, seruput kopi dulu, Bang. Udah belum? Seluruh kita lanjut. Kopi guys. Aduh guys. Gabus sama Kok gabus kalian enggak ada. goblok. Oke, udah nengok tutorial di YouTube. Oke guys, selesai guys. Saya tutorial masang jaket guys, bukan tutorial seruput kopi. Oke, lanjut. Jangan lupa subscribe guys. Jangan lupa subscribe. Sorry, guys. Angel ya. Aduh, ini cuman canda tawa. Nah, Kalau eksperimen siapa lagi bisa buat itu? Aku gak muat, Cok. Muat cuk, kita sah. Hah? Kita sah. Kayak mana? Kalau kalian suka dengan video ini,
Jangan lupa di like, like, comment, comment. dan subscribe. Oke. Jangan lupa share sampai luar negeri ya. Oke, lanjut. Lanjut ya. Ini anak kreatif gini lah. Ah, ini Babang Dimas. Kopirik. Oke, Kopirik. Ah, nggak muat. Aduh. Aduh. Ada malu sendiri ya. 2 hours later. Coba ngok gitu coba. Coba Mas, praktekin Mas. Praktekin Mas. Biar curi ini. Oke, lanjut. Udah. Oke, kita lihat suasana di luar. Tadi kami habis bakar ayam di situ. Akbar. Nggak telap guys, nggak telap. Lamaan aku. Lamaan. Panas wae. Oke. Dia nggak batuk. Oke, pemenangnya adalah. Oke. Siapa menang? Ini yang kameramennya nggak dia anu? Enggak lah. Enggak lah. Kameramen enggak. Kameramennya woi. Buka weh. Kameramennya woi. Gua akan menang. Mana woi? Oke, lanjut guys. Ini kameramennya mau nyobain guys. Coba ya, kita coba. Nih. Wis umup guys. Umup. Umup. Oh, kamu full. Wah. Apa gitu? Udah cuk uap. Oke, uap. Kita tes ya. Jangan ketawa. Belum guys, belum. Selu. Lagi. Modern. Modar guys. Gagal semua guys ini guys. Aduh guys, nggak kuat guys. Kopinya terlalu Terlalu pahit kayak hidup. apa ini guys? Nyamuk. Kita lupa bawa obat nyamuk guys. Nih guys, aduh guys, diserang apa ini guys? Lightingnya ngeri guys. Nih lightingnya guys. Lighting, guys. Game kemas. Ojo lali ngopi dulu. Karena hidup ini butuh inspirasi, bukan halusinasi. Oke. Ronda dulu kita guys. Lanjut ya. Oke, lanjut ya.